Szczęść Boże do tych wszystkich, co nas oglądają, jak zawdy na szolce tyju. Dzisiaj mam takiego, można wam znanego człowieka, w większości Alojzy Lysko. Panie Alojzy, powiedzcie wy mi, co wy tak do tego Śląska, bo wiem, że do Śląska robicie bardzo dużo. Co wyście do tego Śląska tak robicie, żebyście swoimi słowami padali tym naszym widzom? To nie idzie tak w porozdaniach powiedzieć, co się robi dla Śląska. No ale by trzeba było może zacząć od tego, co tam jest w duszy u człowieka. Profesor Kadłubek sformułował taką definicję fenomenu górnośląskiego. Mnie to bardzo interesowało, co on ma na myśli, fenomen. Jeszcze przy tym fenomenie zaczął gadać o jakiejś responsywności, przepraszam, no i zupełnie przy tym rzekł zgub. No ale zacząłem to zgłębiać i się zrozumiał, o co mu chodzi w tym. I wtedy dopiero odkryłem, że ja ten fenomen też mam w sobie zadomowiony. A to jest nic innego jak u starożytnych Rzymian genius loci. To jest odpowiedzialność za swoja rodzinna ziemia. To jest takie przejęcie, taka troska w sercu, że nie jesteś, żeś nie jest obojętny na los ziemi rodzinnej. No i to jest właśnie ta motywacja, jaką człowiek ma w sobie i ta siła, taka energia, by coś dla swojej rodzinnej ziemi robić. No, moim posłannictwem to chyba od Boga mam, że mam pisać. No więc w pisarstwie się to wszystko moim kumuluje. No ale ja jeszcze dwa zdania powiem. Pisać, a pisać, jak to się pada. Do 50 roku życia, do Abrahama pisał jak wszystko. No i potem, że jak sobie powiedział, przecież ja nie mogę całego świata opisywać. Ja muszę się na czymś skoncentrować. No i potem umówił jak się ze sobą, żeby napisał ino o swoich sprawach, o boleściach śląskich, o krzywdach, że wyciągałby różne historie, które będą związane ino z Górnym Śląskiem. No i tak to już od 25 lat robię. No ja to, co byście mi teraz powiedzieli, słyszałem u jednego takiego naszego wspólnego znajomego, który mi padał tak: Alojzy chyba do Abrahama to pierdoły pisał, przepraszam za takie kolokwialną wypowiedź, ale potem w nim się obudził geniusz. Padł geniusz, którego by się nie spodziewał, i zaczął pisać o tym, co jest w nim, co jest mu bliskie, co dotyczy jego. No ja tutaj mam pora książek, z których byście by tutaj przynieśli, panoczku, Duchy Wojny. Duchy Wojny i to już jest 7 tom. I każda z tych książek, poza tym jest ten film, bo co tam też o waszym fatrze, to wyście też go brali udział. Dzieci Wehrmachtu. Dzieci Wehrmachtu, dzieci Wehrmachtu. Ja go oglądał, tu jakiś był, co chwila jakaś tam jest, teraz 8 lutego chyba będzie w Chorzowie, nie? Ja u Bogackiego. Znaczy to w MCK-u, Bogacki to organizuje. No to... Organizuje, no słyszał, że od niego. No i powiem wam, że warto się spotkać z tym człowiekiem, warto się kupić te książki, albo jak już nie kupi, to na pewno trzeba przeczytać. Jak są w bibliotece, a w to się śląskimi sprawami, że tak powiem, interesuje, mo to wzorce, to nic większego, tylko wziąć i przeczytać. Są to książki też, jak widzicie, ze starymi zdjęciami, ze zdjęciami z tych czasów, kiedy Śląsk był jeszcze bardziej śląski, kiedy Śląsk nie był tak już, jakby to padło, no, zepsuty, spolonizowany, zapomniany. Światowy nawet. No No tak. bo globalizacja wiemy, co robi. Nie? No i psuje tego. Ja zawsze myślę na początku tej globalizacji,
że ludzie będą bardziej dbali o te swoje hajmaty, bo cały świat będzie jeden, wielko wiocha, no ale każdy będzie o ta swoja chałupa dbał, o ta swój ogródek i że tutaj na Śląsku będziemy tak richtig mieli ten Śląsk urośnie. No on coś urósł, ale nie do końca, nie? No właśnie, bo mnie się też tak zawsze wydawało, że taką twierdzą śląskości jest dum śląski. To jest to serce Śląska. No ale proszę zauważyć, co się ze śląskim dumem dzieje. No dzieci idą, idą do szkół. Szkoły są polskie, uczą polskiej historii, polskiej geografii, edukacji regionalnej w szkołach nie ma. No i to dziecko przychodzi naładowane taką wiedzą i tą wiedzę, a jeszcze jeśli tych dzieci jest więcej, no to drugie dziecko przychodzi, trzecie, jedno jest na studia i wnoszą te nowe rzeczy i ten Śląsk się ten dom śląski się też rozwadnia i przestaje być domem śląskim. Przestałem tam obowiązywać stare jakieś zasady, stare zwyczaje i tak dalej. Więc to jest, gdybyśmy potrafili wrócić do domu śląskiego jako twierdzy śląskości, to byśmy odnieśli sukces. No ale to ciężka praca. Ale ja powiem tak, ja troszkę po świecie, może niewielkim, ale tym bliskim, że realizował i powiem tak, że nam brakuje tego, co jest na zachód od Odry, kaj po szwabsku, po bajersku godają duma i jeden mi tak padł, jak godą Rainer, nicht verstehen, eine Worte, was ist los? A on padł, natürlich, schwabische Sprache, das ist andere Sprache. A u nas, i on to powiedział z dumą. On to padł z dumą, taką dumą, że aż mnie sztopło. Nie? Że aż mnie sztopło. No brakuje tego, żeby my w doma, we szkole, można i nawet religii uczyli się po śląsku. Żeby to, co jest duchowe, było śląskie. No ale jak my mamy coś takiego, że kiedyś farosz padł, nie idzie go dać pomboczku, no to pomboczku, zmiłuj się. Czy ino po polskiemu idzie cię chwalić? Nie. No, my już nie rzekomy praktycznie, my się wszyscy modlimy. Nie? A powinniśmy my rzekać. My całą swoją historię, tak jak się tutaj padali, mamy historia nas uczą o wojnach na Podolu, a o wojnie 30-letniej to tak w praktyce żaden nie wiedział. A wojna 30-letnia przez 30 lat na tej ziemi była. I jeździli te wojoki od Myslowic aż na powiedzmy się, na koniec, drugi koniec, tam jest te Łużyce, nie? Aż za Łużyce jeździły te wojoki. Ta wojna trwała, mordowali tutaj jak trzeba. Lata 40. Lata 40, kiedy tu wielka historia było. Błogosławiony Matuszka, kto to był? Kto u nas o Matuszce słyszał? No właśnie. Nie? Edycie Stein, kto słyszał? Nie? Z Lublińca. Nie? Tak. Nie? Kto słyszał o tym, co się tutaj działo od 45 do 47, a można i duszy trochę, a można dzieje się i do dzisiaj, że nos chcą przerobić na jakieś, no nie wiem, na jakieś potwory, że gorszy gatunek, ale na pewno Polaki. No ja się nie czuję Polakiem, no sorry. Ja też nie czuję się jakimś tam Szwabem, Bajerokiem czy innym. Ja się czuję Ślązokiem. I chcę, żeby moje dzieci się czuły Ślązokami. No, powiem coś takiego, że dzięki Bogu mój synek, a już nie wiem, czy jego dzieci, albo jakby nie będziemy miał dzieci, to już na pewno nie, no ale jak on się jeszcze czuje Ślązokiem, on się jeszcze pokazuje, co prawda godogryfnie po polskiemu, no bo ciężko by mu się było dogadać, tam kaj robi, bo robi w Warszawie po śląsku, nie? Nie? No więc bez tego tego, ale jak przyjedzie, to po 3 dniach już zaś godo. Ale to jest w duma, trzeba mieć w duma tego. No a teraz małe dzieci, tak jak godocie, idą do szkoły, koniec. No kiedyś się go dało, przez długie wieki zresztą i my nawet to uważamy, że to jest jakaś cnota górnośląsko. Lepiej milczeć, lepiej nic nie godać. No ale to jest fałszywe przekonanie, bo my musimy gęby otwierać,
Bo człowiek, który milczy, nie istnieje. Człowiek, który milczy, nie wyraża siebie. Nie wiadomo, co on myśli, co on czuje, czy cierpi, czy się raduje. No nie wiadomo, musimy godać. No ale nie godamy, mało godamy. No ale to milczenie ma też swoje przyczyny. Jest w naszych naturach śląskich, przepraszam, mam jakąś chrypkę dzisiaj, zakodowany strach przed tym wszystkim, co się przed nami działo. My to mamy w genach już i dlatego ludzie wolą się nie odzywać. A co by ta gęba otwierał jak Unii, potem to i tak wykorzystają przeciwko nas. Trzeba godać. Ale chciałem też zwrócić uwagę na jedną rzecz, że godać to mało. Mowa jest ino dźwiękiem i ona przemija. Ona jest, jak ktoś to powiedział, jak wiatr. My musimy pisać. Jeśli chcemy zachować swoją tożsamość, my musimy ten język przelewać na papier, bo my musimy swoje myśli, swoje emocje umieć przekazać następnym pokoleniom. A to ino idzie zrobić poprzez pisanie. No myślę, że i bez takie programy jak O, Tukej, też to też nagrane. troszeczkę. No nie wiemy, czy te nośniki będą potem jeszcze otwarte. A papier jest papier. No ja, a papier On jest to- cierpliwy, pozornie kruchy, a A jest... przed 1000 lat jeszcze idzie przeczytać, nie? poradzi przenieść to wszystko. Także godać, a przede wszystkim pisać. I to jest też moja misja, bo ja przecież był jurorem w konkursie pani Marii Pańczyk, Godamy po naszemu, ale tam eksponowało się tylko mowę. Ja dążyłem do tego, żeby te teksty były jednak pisane i tak dalej, no ale to się mi nie udawało tam jakoś przeforsować i powiedziałem, nie, to ja zaczynam swoja, jak gdyby szkoła prowadzić i piszę teksty dzieciom, tu, tam. Chodzi o to, żeby też uczyć się tego pisania, czyli tego skodyfikowanego też się uczyć, bo my tego gibko nie opanujemy, ale pomału z tymi znakami się zapoznamy, bo ja to już robię swobodnie. Dla mnie to już nie jest żaden problem. To jest... Ale to jest pielęgnacja właśnie Genau. języka. Czemu się języka uczy tak długo, polskiego na przykład? I czemu to robi tysiące ludzi? Bo nie tylko poloniści, ale i przecież dziennikarze i wszyscy pielęgnują ten język. A kto ma pielęgnować Śląszczyzna? Proszę powiedzieć, kto to ma robić? No, Ślązoki, no teraz... No powiedzmy właśnie, Ślązoki, my. Ślązoki my, ale Ślązoki teraz powiedzmy się już wydawają, no jest spora wydawnictw, nie? Bo tam jest Prokwela Silesiana, Instytut Śląskiej Gotki, jest tam jeszcze ten, co rocznik tam wydawał, no jest rocznik długoż Dyrda, powiedzmy sobie tak, przynajmniej oni coś tam No jest szereg coś wydawają. osób. No są też przez większe wydawnictwa też pisane śląskie teksty, nie? I wszystkie te teksty, które są pisane po śląsku, no to jest wartość dodaną. To jest wartość dodaną. No, teraz jeszcze jedna rzecz. Ludzie się muszą naumieć czytać po śląsku, bo to też jest ciężej. No i mnie się tu wydawało, że tu też dużo zrobił dobrego tym, co pisał takie te kryminałki. Melon, Marcin, bo on to tak napisał, że to się gryfnie czytał. Nawet tym, co nie do końca po śląsku poradzą, im się to gryfnie To jest czytał. młody człowiek, ale Tego- godny szacunku, Młody, że on dużo- tak szybko wszedł Wszedł w to, nie? w to jądro mowy śląskiej. No, a to jest anglista, a nie śląski. No właśnie, ale ma ucho, Ma widać, ucho do języku. No nie, no on też zawdy godał, bo ja od kiedy go znam, a znam go już 20 lat prawie, to zawsze godał, nie? Zawsze poradził godać. No na tym by my można dzisiejszą szolkę tyju skończyli i do już zaś następno będziemy też, mam nadzieję, zaś za miesiąc mogli oglądać z Pumboczkiem.